jeschauft haud, oba de oole Menschen, mange haben doawäajen sea jeloat. Daniel Kapitel 7, Varsch 1. En daut ieeschte Joa von Belshazzar, Kjennich von Babel, haud Daniel een Droom un eene Vision. Okay, hia sent wie wada een poa Stap trigj. Dan krakjt es Belshazzar, waut et sach, aus de Haunt aun de Waunt schreef, krakjt en dee Tiet, aus dee noch Kjennich wia, dan haud Daniel een Droom un eene Vision en sien Kopp opp sien Bad. Dan schreef hee dän Droom opp un vetald de Som von siene Dinja. Un sea groot, sorry, un vea groote Beesta kjeemen opp von daut Mäa, veschieden von eenaunda. Es sea schod, daut wie nich Tiet haben, doa wieda nenn to gonen. Dee vea Beesta haben krakjt de Bediedunk, waut dee daut Bilt haud. Daut Golt, daut wia een Leew, daut Selwa, daut wia een aundret Tiekoat, daut Selwa wia een Boa, un daut Brons, daut wia een Leopard, daut es een aundret Tiekoat, un de Been, daut wia daut iesane Tia. Nu, daut es bloos een Bilt, waut een Mensch haft jeschräwen, daut es nich waut Gott jeloten haft, ooda daut Wuat Gottes sajcht ons nich, waut et lat. Daut sajcht ons, waut de ieeschte dree Tieren leeten, daut ieeschte wia soo aus een Leew, daut tweede wia soo aus een Boa, daut dredde wia soo aus een Leopard, daut es een aundret Sort Tiekoat, soo waut hia aul aun de Boajen sent. Oba daut vieede wia een Beest, wia een Tia von Iesa. Nu dit sach ekj en de Nachtvision un kjikj emol een vieedet Beest, jreslich un schrakjlich un butajeweenlich stoakj, un daut haud groote iesane Täne, daut freet opp un bruak en Bieta un staumpt daut äwaje met Feet von daut, un daut wia veschieden von aul de Beesta, dee ver daut wieren, un daut haud 10 Hieena. Soo, denkj mol wada aun. Daut Bilt, waut Gott wiesen deed, daut haud een Kopp von Golt, daut wia de Leew. Daut haud de Schullasch un de Brost von Selwa, daut wia de Boa. Daut haud de Hoft von Brons, daut wia daut aundre Tiekoat. Dan haud et de Been von Iesa, waut de twee bräakjen deeden, nu bräakjen deeden, daut es dit Tia. Dit Tia es een Bilt von daut reemische Kjennichrikj. Oba daut Bilt von dän Maun, gaunz unjen, haud et 10 Teeen. De 10 Teeen wieren oppjemikst met Iesa un met Ieed. Dit Tia haft 10 Hieena. De 10 Teeen un de 10 Hieena haben deeselwje Bediedunk. Daut meent daut selwje. Gott haft foaken daut selwje proowt to sajen en veschiedne Bilda. Soo sajcht hee, daut vieede Beest saul daut vieede Kjennichrikj sennen opp Ieed, waut saul veschieden sennen von aule Kjennichrikjs, un saul de gaunze Ieed oppfräten, un saul daut dol kloajen un daut Bieta bräakjen. Daut sent krakjt de Wieed, waut hee brucken deed von dit Bilt, waut de Been haud von Iesa. Un de 10 Hieena von dit Kjennichrikj sent 10 Kjennichs, dee oppstonen sellen, un noch eena saul oppstonen no dree. Soo, dit es, nu sent wie bie de Städ, wua noch nich passieet es. Ut de reemische Kjennichrikj sent dise 10 Kjennichs noch nich oppjestonen, oba dee woaren. Soo, ut dis Kopp sent 10 Hieena. Dit sent 10 Kjennichs. Un doa woat noch eena saul oppstonen, no dree. Soo, un hee saul veschieden sennen von de ieeschte, un hee saul sikj dree Kjennichs unjadon moaken. Soo sent 10 Hieena, doa sent 10 Kjennichs. Doa woat eena komen un dee woat dree Stekj von de 10 unjadon moaken, un doa woat hee oppstonen. Un hee saul groote Wieed sajen, dän gaunz Hechsten räden, un saul de Heilje von dän gaunz Hechsten aufnutzen, un denkjen to Tieden un to Jesazen to endren, un dee sellen bat eene Tiet un Tieden un daut Deelen von Tiet en siene Haunt jejäft woaren. Okay, ekj woa, soo aus ekj säd, wie gonen hia nich gaunz derch dän Daniel-Breef, oba dis eena, waut doa oppsteit en Städ de dree, daut es de Antichrist. Daut es de Antichrist, daut woat komen. Dee woat komen ut dise 10 Kjennichs, besonda ut dee dree. De aundre Kjennichs woaren dan am siene Krauft jäwen, daut es aul en de Wuat Gottes. Oba hia sajcht Gott, waut Gott hia prooft to sajen es, woo lang de Antichrist woat Macht haben äwa de Welt. Un dee sellen bat eene Tiet, un Tieden, un daut Deelen von Tiet, en siene Haunt jejäft woaren. Soo, woo lang es daut? Eene Tiet, daut es een Joa. Tieden, daut sent 2 Joa. Un een Deelen von Tiet, daut es een haulf Joa. Daut es een Joa un daut es een Deel, daut es een haulf Joa. Woo kaun ekj daut soo nau sajen, von eene Varsch? Wäajen daut es en soo väl aundre Städen krakjt soo jeschräwen. En Openboarunk sajcht daut, dee woat fa 42 Moonat rejieren. 42 Moonat sent krakjt 3,5 Joa. En aundre Städ sajcht daut, dee woat fa 1260 Joa. Un daut, ekj sie veleicht een bät auf, nä, nich 1000, nich Joa. 1260 Doag. Soo, eene Städ sajcht, rät von woo väl Doag hee woat, dan rät von woo väl Moonat hee woat, un hia sajcht daut, hee woat fa eene Tiet, un fa Tieden, un fa eene Deel Tiet rejieren. Daut sent mau 3,5. Nu, eenje sajen, wuarom ekj soo nau jleew, daut es 3,5, es wäajen en krakjt dise Tiet kjemt de Profeeten vondoag, twee Profeeten, twee Zeugen, daut sent Moses un Elijah. Un daut sajcht doa, dee woaren kjennen moaken, daut nich räajnen deit, en de gaunze Tiet von de Profezeiunk. Dee woaren 3,5 Joa, woaren dee profezeien. En daut Oole Tastament, daut wia krakjt 3,5 Joa, wua Elijah daut muak, daut et nich sull räajnen. Dee wia noch eemol en de Triebseltiet. Soo, du hast soo väl en de Wuat Gottes. Oba daut Jerecht saul setten, un see sellen siene Macht wajchnämen, soo see sellen, doa saul irjentwäa dis Antichrist siene Macht wajchnämen, om daut opptofräten un daut vestieren bat daut Enj. Un daut Kjennichrikj un Harschoft un daut Groote von daut Kjennichrikj, Groote von daut Kjennichrikj unja dän gaunzen Himmel saul to daut Volkj von dän Heiljen, Volkj von de Heilje, von de gaunze Hechste jejäft woaren. Soo de Heilje. De jewälte Volkj woaren daut Kjennichrikj kjrieen von de Antichrist. Wäms Kjennichrikj een eewich bliewendet Kjennichrikj es, un aule Harschoften sellen am deenen un jehorchen. Soo, doa kjemt eene Tiet, wua, soo aus ekj säd, daut mieeschte von dit es aul erfelt. Un wie sent nu, soo jo, wie sent nu nich mea en dise Jeschicht. Wie sent en eene aundre Jeschicht, wua Gott jeschräwen haft fa ons. Wie sent en eene Jeschicht, wua Gott haft jeschräwen en de Tiet von Jesus, wua hee kjeem un hee säd: "Aul dee, waut aun mie jleewen, brucken nich stoawen, nich, woo sajcht daut doa? Oba, jo, dee woaren nich vegonen, oba dee woaren eewjet Läwen kjrieen." Aul dee, waut doa werkjlich jleewen, daut daut Opfa, waut Jesus jeef, see, aul, gaunz de Bibel, waut Gott velangd deed, wia een Opfa. Een oprechtet Opfa. Ekj weet nich, woo väl von junt em Oolen Tastament soo väl kjanen, daut jie weeten, waut een oprechtet Opfa wia em Oolen Tastament. Dee musten een Laum nämen, waut doa nich lom wia, kunn nich blint sennen, daut kunn nich krank sennen, daut sull schmock loten, daut sull nich äwa een Joa sennen, daut sull een junget Laum sennen. Daut Laum sull bloos krakjt rajcht sennen, krakjt soo aus Gott wull haben. Un dan, wan daut Laum rajcht wia, dit wia daut Opfa, waut Gott velangd. Dan sull de Priesta, soo, de Huagepriesta, sull eemol daut Joa en dän Tempel nenkomen, met dit een Laum, waut doa wudd jeopfat woaren, toom de Sind betolen fa daut gaunze Volkj. De Huagepriesta, dee kjikjt nich no daut Volkj, toom sajen, hee haft dise Radunk vedeent. Hee haft de Vejäfnis vedeent. Hee haft daut eewje Läwen vedeent. Dee kjikjt nich, dee haft nich. Doa es nich eena, waut haft. Nich eena von ons, nich eena von dee. Doa es nich eena, waut daut eewje Läwen haft vedeent. De Huagepriesta, no Gott sien Well no, no Gott sien Jeboot no, hee sull no daut Laum kjikjen un seenen, es daut een oprechtet Opfa. Dan kunn et sennen, sea lang nich, es et unja een Joa oolt, et kunn sennen, es 2 Joa oolt. De Huagepriesta wudd et nich han jenomen von Opfa, wiels daut Laum es too oolt. Gott wia sea, sea nau met sien Opfa. Wan dee wudd veleicht han met siene Henj bät haustich no daut Laum siene Uagen toom seenen, es et beteakjent, hey, daut Laum takjt nich mea. Jo, een blindet Laum, dee wudd et nich han jeopfat. Wan et Laum jinkj, wan et krank wia, wan et sach, daut es veleicht krank, hee wudd et nich han jeopfat. Wuarom? Wiels Gott velangt een oprechtet Opfa. Aul daut en daut Oole Tastament wia een Bilt von Jesus. Nich eena von ons es een oprechtet Opfa. Wie wudden kjennen ons Läwen jäwen to Gott un sajen: Gott, hia, nemm mien Läwen, un dan hab ekj veleicht miene Sind betolt. Nä, wie sent nich een oprechtet Opfa. Wan wie nich woaren Jesus aunnämen aus ons Heilaunt, jo, daut woat ons Läwen kosten. Oba ons Läwen, daut, wan Gott ons Läwen woat nämen, daut woat nich fa eewjet Läwen betolen. Wäa es dan? Waut es een oprechtet Opfa vondoag? 2000 Joa trigj muak Gott sikj een Opfa reed. Fa dusende Joa haft hee aul jebooden, jie sellen een Opfa jäwen, un dit woat een Opfa saul looten, un dit woat jie sellen doonen. Un dan 2000 Joa trigj muak Gott sikj een Opfa reed. Hee selfst, Gott selfst, kjeem rauf un wort Fleesch un wort Jesus Christus. Wort jebuaren derch eene Fru, waut doa noch kjeene wia met Maun toop jewast. Daut es onmäajlich mank Menschen, oba met Gott es aules mäajlich. Soo es daut kjeem Jesus to de Welt, wia jebuaren derch eene Fru, waut noch kjeene wia met Maun toop jewast. Un wos opp. Dee wos opp un dee wort, tempted. Woo saj ekj tempted noch mol? Dee wort vesocht. Dee wort vesocht, krakjt soo aus wie wieren. Dee wort vesocht, krakjt soo aus wie aula vesocht worden. Oba wie han aula jesindicht. Wie han aula, wan wie nich wisten, waut rajcht wia, dee deeden doch de orrajchte Entscheidunk. Oba Jesus, dee wort vesocht, krakjt soo aus jieda eensje Maun wort vesocht, oba doch onen Sind. Dee haud nich eemol daut Orrajchte jedonen. Emma deed hee waut sien Voda em Himmel velangd, uk waut de Menschen rom am kunnen haben. Emma deed hee Gott sien Wellen un Menschen rom am haben. Dee deed de twee hechste Jeboten, daut, dee deed hee gaunz hoolen. Gott leewen met dien gaunz Hoat, met aul diene Macht, met aul diene Krauft un dien Noba leewen soo aus die selfst. Daut waut Jesus een Bilt wia von am, wan hee wia. Soo Jesus wia de Maun onen Sind. Hee wia de Laum, waut doa onen Krankheit wia, waut doa nich blint wia. Waut doa, Jesus, daut Oole Tastament Laum, wia een Bilt von daut Opfa, waut sull komen. Un Jesus es jekomen. 2000 Joa trigj kjeem Gott em Fleesch un hee jeef sikj selfst. De Sän, hee wort Sän Gottes un de Sän Jesus Christus, dee jeef sikj selfst een Opfa fa onse Sinden, daut wie kunnen eewjet Läwen haben. Haud ekj dise Varsch aul jeläst? Nu, wie een Stekj nu. Un daut Kjennich, oh jo, de Heilje saul daut Kjennichrikj kjrieen, daut es eene aundre Profezeiunk. Nu woa wie een bät wieda trigjgonen, Jesaja, Kapitel 7, Varsch 14. Doawäajen saul de Herr selfst junt een Tieekjen jäwen, kjikj mol. Eene Junkfru saul schwanga woaren un een Sän haben un saul sien Nomen Immanuel nanen. Immanuel meent Gott met ons. Dit sent aule Dinja, waut doa wieren hundade Joa ea Jesus jebuaren wia, wieren dee aul jeschräwen. Woo hee saul loten. Jesaja Kapitel 9, Varsch 6. Wiels to ons es een Kjint jebuaren, to ons es een Sän jejäft, un daut Rejieren saul opp siene Schullren sennen, un sien Nomen saul Wundavoll, Rotjäwa, de majchtja Gott, de eewich bliewende Voda, de Prinz von Fräd jenant woaren. Dit es ons Jesus. Kjikj mol, miene Deena, wäm ekj fausthool, wäm ekj fausthool, mien Utjewälda, en wäm miene Seel Fräd haft, Ekj hab mienen Jeist opp am jedonen, un hee saul Jerecht vollbrinjen to de Heiden. Soo, dit Evangelium wia nich bloos to de Juden, daut wia to de Heiden. Un wie sent de Heiden, wie wieren de Weltmenschen. Un hee säd: Daut es een leichtet Dinkj, daut du mien Deena sennen sust, om de Staum von Jakob opptorechten un de Äwajebläwne von Israel trigj to stalen. Ekj woa die soogoa fa een Licht jäwen to de Heiden. Dit sent Profezeien von Jesus. Gott sajcht, hee woat Jesus to ons een Licht jäwen. Daut du miene Radunk sennen muchst, daut Jesus wudd Gott siene Radunk sennen, bat daut Enj von de Ieed. Frei die sea, o Dochta von Zion. Roop, o Dochta von Jerusalem. Kjikj mol, dien Kjennich kjemt no die, hee es jerajcht, hee haft Radunk, deemootich, un ritt opp een Esel un opp een Faul, un daut Faul von een Esel. Soo, daut wieren aule Profezeien von woo Jesus wudd komen, un daut passieed krakjt soo aus Gott säd. De Radunk, wua soo väl von dän Hamma no sieekjen doonen un no luren doonen, passieed aul 2000 Joa trigj. Es 2000 Joa trigj, dan jeef Gott daut Opfa, waut wudd fa onse Sind betolen. Onse Sind aula. Hee es veacht un aufjeweschen von Menschen, een Maun von Lieden, een Maun von Lieden, un bekaunt met Trua, un wie vestuaken soo aus wan daut wie onse Jesechta von am. Hee wia veacht un wie achten am nich. Daut rät von wan Jesus kjeem. Wie aus Menschen, Menschheit veachten am. Un wie jleewen, wan ekj doa wia jewast, wudd ekj nich han. Wan ekj bloos en mien Läwen nenkjikj, woo ekj gottloos jeläft haud, woo ekj en Sind jeläft haud, woo lang ekj nuscht to doonen wull met Gott. Ekj deed daut selwje, waut de Soldoten aundeeden. Ekj sie krakjt soo schuldich aus de Soldoten, waut dee näajen, doa soo en Jesus siene Henj aundeeden. Hee es veacht, soo, ekj lot los. Sechalich haft hee ons Trua opp sikj jenomen. Hundade Joa ea Jesus jekjriezicht wort, wort et aul en Gott sien Wuat jesajcht. Secha haft hee ons Trua opp sikj jenomen un onse Lieden jebrocht, jedroagen. Thank you. Onse Lieden jedroagen, doch acht wie am fa veschloagen, jeschloagen von Gott un unjajedrekjt. Soo krakjt soo aus dan Jesus jekjriezicht wia, hee druach onse Trua. Hee deed ons Lieden droagen opp siene Schullren. Onse Sind, aul onse Sind worden opp Jesus jelajcht. Un doch, waut deeden de Menschen, waut dan rom am wieren? Wie sent krakjt soo schuldich. Dee kjikjten no am un dochten soo, jo, daut kunn sennen, daut hee een Sinda es. Wan hee nich een Sinda wia, dan wudd Gott am raden. Kjikj, waut Gott toolat to dis Mensch woaren, daut woat je dan een sea beesa Mensch jewast sennen. Kjikj, waut hia passieet es. Hee woat aum Kjriez nenjenoagelt. Soo veachten wie am. Oba hee wort vewundet fa onse Sinden. Hee wort veletzt wäajen onse Äwaträdungen. Un de Strof, waut ons Fräd brocht, wia opp am. Hee wort vewundet fa onse Sinden. De Strof, waut ons Fräd brocht, wia opp am. Un met siene Striepen sent wie jeheelt. Wie sent aula soo Schop erjegonen. Wie sent aula aun dän orrajchten Wajch jegonen, erjegonen. Wie sent jieda eena to sien ieejnen Wajch jedreit. Un de Herr haft de Sind von ons aula opp am jelajcht. Dit es nich bloos em Nieen Tastament, wua ons dit soo kloa erkjläat woat. Oolet Tastament, aul hundade Joa ea, sajcht Gott aul, hee haft onse Sind opp am jelajcht. Opp Jesus. Jesus druach onse Sind. Jesus storf onse Sind. Hee wia belast un am wort unjajedrekjt, doch muak hee sien Mul nich op. Hee es soo aus de Laum no dän Schlajchta jebrocht un soo aus een Schop ver de Schoara stomm es, soo muak hee sien Mul nich op. Jesus haud goot kunt sajen: "No, Gott, dee sent daut nich wieet. Dee sent dise Weedoag nich wieet. Brinj mie dee 10.000 Enjel un rad mie hia rut." Dee haud goot kunt sajen. Oba hee muak sien Mul nich op. Wiels hee sach, daut wan ekj mie jäwen doo, wan ekj dise Sind lot aun mie faulen un ekj stoawen doo fa aule Sind von de Welt, dan kaun de gaunze Welt, kaun dan jerat woaren, jerat sennen, wan dee well sennen. Daut Evangelium es eefach. Daut es schwoa to jleewen, wan, woo kaun daut sennen? Woo kaun daut sennen, daut een Mensch wudd ons Schult nämen? Daut een Mensch wudd ons Schult nämen un daut dee wudd de Strof kjrieen un daut wie dan doa kjeene Strof kjrieen? Woo kaun daut sennen? Ooda daut es waut de Wuat Gottes ons hia erkjläaren. Wie sent aule soo Schop. Jo, daut laus ekj aul. Hee muak sien Mul nich op. Doch jefoll dän Harn daut, am to veletzen. Dän sien ieejna Voda. Jesus es de Sän Gottes. Dän sien ieejna Voda, daut Wuat Gottes sajcht, am befoll daut, am to veletzen. Un wuarom freid Gott sikj werkjlich toom am strofen? Hee haft am toom Lieden jebrocht, wan du siene Seel so saust, jo, dankscheen. Wan du siene Seel saust een Opfa moaken fa Sind, hee saul siene Nokomen seenen, hee saul siene Doag velenjren, un de Herr sien Fräd saul en siene Haunt jedeent. Soo, wuarom freid Gott daut, daut Jesus doa jestroft woat? Wan hee sajcht daut dit wudd daut Opfa sennen, waut werkjlich wudd am tofräd stalen. Wada, Gott, de eensje Hopninj waut wie haben, es daut rajchte Opfa väabrinjen fa Gott. Un de goode Norecht es, wie brucken nich mol een Opfa väabrinjen. Gott muak selfst daut Opfa. 2000 Joa trigj wort hee Fleesch un wort hee daut Opfa. Neem hee de Sind von de gaunze Welt. En 2. Korinta Kapitel 4, Varsch 21 sajcht daut, hee, Gott, muak am, Jesus, Gott muak Jesus Sind fa ons. Un dee kjand kjeene Sind. Gott muak hee, waut kjeene Sind kjand, Sind fa ons, daut wie wudden kjennen daut Jerajchtichkjeit Gottes woaren. Doa es nich eena von ons, waut doa jerajcht es aus Jesus. Nich eena, nich eena dicht bie. Ekj saj emma, wie kjennen ons nich mol, woo saul ekj daut sajen, väastalen fa aundre Sinda un sajen, well, jo, ekj sie een Sinda, oba ekj kaun doa waut väl schlajchta sennen, sajen. De Unjascheet es sea groot von waut von ons Sinda. Ekj hab Kjinja waut jesindicht haben un dee sent Sinda. Oba doch, de Unjascheet tweschen miene Kjinja, waut doa jesindicht haben, jesindicht jäajen Gott, un tweschen soone waut doa haft jemardat, Frues jenomen un dootjemoakt un wie weeten waut von de schwiensche Sind opp de Welt sent, Mana met Mana un soo väl sea schwiensche Sind. Daut es een groota Unjascheet tweschen un soone waut doa emma haft jeprooft, fein to doonen, oba dee doch een Sinda es. Daut es een groota Unjascheet. Oba, wan wie sajen, daut steit hia soo. Hia soo es de Jerajchtichkjeit von een Sinda waut doa emma haft jeprooft. Hee haft nich emma jeprooft. Wie, daut es nich eena von ons waut emma haft jeprooft. Un, ooda, ekj wudd aundasch sajen. Dit es de Sinda, waut doa emma fein es. Waut wie wudden sajen, dee kjemt nich rut, dee deit nich fräten, dee deit nich schmeekjen, dee deit nich, dee wia nich en Pornografie, dee haud nich aule Sachen, Sind, woo maun met Frues ooda met Mana, whatever, dee wia noch een, oba doch, dee haud jeläft. Doch, dee haud nich Ea fa siene Elren, ooda whatever. Dit wia et. Un dan denkj wie mol dän gaunz schlajchten Sinda opp de Welt, wie denkjen, dee es ieejentlich. De schlajchte, daut es wieda auf, Gott es doa bowen, daut aundre sent es wieda auf. Daut es gaunz kloa. Oba dit es waut de Unjascheet es. Wua es Gott? Gott es en de dredde Himmel. Soo, de Unjascheet tweschen de baste Sinda un de schlajchtste Sinda es veleicht sea groot en onse Uagen. Oba wan wie dee nich jäajen Jesus stalen, dan sitt et aula bloos no daut selwje Onreine, de selwje Sinda, de aule Sinda sent dan onrein. Wan wie mank ons Menschen dan seenen, wäa es, sent noch eent bäta aus aundre, oh, secha. Oba wan wie no Jesus kjikjen un dan no de Sinda kjikjen, dan es aula daut selwje Messkjlompen. Aula daut selwje. Un soo, woa wie wieda läsen. Varsch 11. Hee saul de Weedoag von siene Seel seenen un saul tofräd sennen. Soo, Gott woat de Weedoag von Jesus siene Seel seenen un woat tofräd sennen. Gott wia tofräd met Jesus siene Weedoag. Bie siene Weisheit saul mien jerajchta Deena väle rajchtfoadjen. Soo, dit es wuarom Gott daut freit, Jesus de Strof to jäwen. Wan dee wist, derch dit woaren sea väl jerajchtfoadicht woaren. Wiels hee saul äare Sinden droagen. Oole Tastament. Wie gonen boolt em Nieen Tastament, nu woa wie soo väl mea Varschen seenen, wua de Evangelium soo kloa erkjläaren woat. Oba de Evangelium, dee es noch emma em Oolen Tastament jewast. Wiels Huing sent runtom mie, dit es en Psalm 22, sent Wieed von Jesus. Wiels Huing sent runtom mie, de Vesaumlunk von de Beese sent gaunz dicht rom mie. See haben miene Henj un miene Feet derchjestekjt. Oba du, Betlehem Efrata, daut es eene aundre Profezeiunk. Wan du uk kjlien best mank de Dusent von Juda, Betlehem, daut wia eene kjliene Staut, mank de Dusent en Juda, doch von die saul hee väakomen, no mie, toom een Harscha en Israel to sennen, wäms Omwäaj von lang verhäa sent un emma verent. Soo, dis Jesus, waut doa 2000 Joa trigj kjeem, dusende Joa ea aul profezeit wia, wudd komen, dee es werkjlich aul emma jewast. Jesus haud kjeenen Aunfank. Em Aunfank wia daut Wuat, un daut Wuat wia Gott, un daut Wuat wia met Gott. Soo, daut Wuat wia em Aunfank, un daut wia Gott, un daut wia met Gott, un daut Wuat wort Fleesch, un daut wort Jesus Christus. Dit es daut Enj von Gott siene Jeschicht, Kapitel 17. Un wie woaren